Rete kurigereria ariane kiwari tukoria rero kubwatikana no guchengera kwiri tukeriga nigo abange barokana kwenekia obonchurria bwabo tambe andemo na sebunge ya Kitutu Chache South gusanga no muri Kito Dipo na Sanya nigo abange babo bateba inchira teyo baranyara ko bakogendera guchengera ritukeriga na kubwatikana no gokonga kubugima okokogenderete ase ense ya Kenya sabange bateba nere buya kwegenderera chigasi chabo ase karibu na omweri bwiri tukoba chikonyora engeria yabo. Naelewa Valentine ni siku ya wapenda nao, lakini sasa utafanya maneno gani na pesa? Unaona hii maisha pia haitupeleki vizuri. Kama mimi nimetoka asubuhi nimetembea, sasa ninarudi na shilingi 50 kwa nyumba. Hasiri tukorio kwenyera obwanchani amona abanchani ria Valentine's Day. Nigo tuomerana nebigori ao anene county ya Kisii. Abwe baba gusanga ibirengerero byabo byo kwenyora abamwabo. Unajua Valentine ni tukorio mogoko obwato omwanchiogo. Nilikuwa nimechill, so nikapatana mpoa mwingine hapo hivyo akaniambia kama unataka tupendana leo ni siku ya Valentine, so kama hivyo uniletee maua then ndio tutaona. Njege ntongo teba rero ndi no moko sana amoga na mugoreire kararora ng'anche ang'obwanjani bori wekene naroti ngwanga Asen sekta yabaonchoreria nigo bonia bwa mauga bwa babera obokongu mwako yo Valentine yabeire nkongu ase nje uchumi ya Kenya yabeire nkongu sana nonye yani tokonyara kugorera monto riwa nonye ndagera nyumba kugora saine nkongu ase nje bugimo bwato bereire obokongu ati ko bitari naho ndire mauga tano ngakurumama akarange binto mbiengereta ke biashara mbio ya pesa karanti bantomba bugati nonye nabo nigo baerera bagoteba obuya bweri tukeriga lia Valentine's nigo bono bogenderete gokea. Rero being a Valentine Day ena very worried abantu tumigire paka bunanje mbwate 0 flowers okoba tingdi in a situation yoko manage gora even my wife even 1 flower due to difficulty in life. That's why I couldn't manage. For sure I'm worried about the situation we are living in. If this goes on after the next 5 years, I think we're going to die, all of us. Thank you. Ine chingaki ligoriria mauga na boigorigoririe ndagera riarenganire ninkigose orachore kugorera eamate yao Makoyo ugochagete njere ng'aho yutajete gusi tukamukaribisha biya lakini abachieta tata tebeti kende gionse Valentine yekire abantu twara ba celebrate kurumayaga obogimo bokongetepa bone riuga ria Valentine kogora ose nebi tumeme tolire bere nkogora ngire romo kungu nyombara ba na bana bali uga ngore riuga 200 nobo se bitumeme tolire bere 200 na kinkogora riuga ntigo bituma Ginko ripoteria egetaseni kia ukia getembe kuruiga somochi obosongo ritiria ne nkoro kwa Dipo Asanya.